الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa mata'na bi'ulumihi fid dharain amin. Amma ba'd. Pertama-tama marilah kita senantiasa bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mana alhamdulillah dengan limpahan rahmat, nikmat, taufik dan hidayahnya sehingga kita pada malam hari ini dapat berkumpul kembali di majelis yang sangat mulia dalam rangka bersama-sama kita mempelajari ilmu agama. Mudah-mudahan dengan duduknya kita di majelis ini Allah Subhanahu wa ta'ala menurunkan rahmatnya kepada kita dan meridhai apa yang kita laksanakan pada malam hari ini, dan mudah-mudahan ini penyebab Allah Subhanahu wa ta'ala mengampuni dosa-dosa kita, dosa-dosa kedua orang tua kita, dosa-dosa keluarga kita. Amin amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam talur pula kita ucapkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada keluarganya, sahabatnya dan orang-orang yang mengikuti jejak langkahnya mulai dulu sekarang ila yaumil qiyamah. Wa idza qabada ba'dal haqqi lam yakhruj syai'un minar rahmi hatta yaqdiya jami'ahu. Kita masih membicarakan masalah penggadaian, masalah gadaian atau sebagai jaminan. Wa idza qabada wa idza dan apabila qabada telah membayar siapa yang membayar? Ya orang yang berhutang. Ba'da akan sebagian al-haqqi hutangnya,
lam yakhruj syai'un minar rahmi, maka lam tiada yakhruj keluar syai'un sedikit pun minar rahmi daripada barang gadaian tersebut, hatta sehingga yaqdiya membayar ia jami'ahu akan semua hutangnya. Nah, jadi ujar Sidin memadahkan lawan kita. Apabila orang yang terhutang inya hanya mampu membayar sebagian hutangnya, maka barang gadaian itu tetap masih berada di tangan orang yang menghutang. Artinya orang nang bahutang ini kada boleh mengambil barang yang digadaikan tadi, walaupun inya sudah hanya membayar sebagiannya, tapi belum lunas lagi membayarinya. Nah, ya contoh semalam ulun berutang lawan akhina 20 juta. Maka sebagai jaminannya ulun menjulung surat kendaraan misalnya. Lalu ulun hanya membayar 10 juta. 10 juta lagi belum ulun bayar. Nah, maka surat kendaraan tersebut itu masih di tangan akhina. Kada boleh ulun nang bahutang mengambil barang gadaian tersebut. Jadi apabila belum lunas, ulun kada boleh mengambil ialah barang nang ulun gadayakan tadi. Apabila sudah lunas, nah hanya boleh ulun mengambil. Jadi apabila lunas hanya boleh mengambil barang gadaian tersebut. Apabila kada lunas, nah ulun kada boleh mengambil, dan akhirnya berhak masih memegang barang gadaian tersebut. Nah, itu Jasidin. Jadi wa idza qabada ba'dal haqqi lam yakhruj syai'un minar rahmi hatta yaqdiya jami'ahu. Artinya semua dilunasi, ulun lunasi. Nah, hanya barang gadaian tadi akhirnya menjulung lawan ulun apabila sudah lunas. Apabila belum lunas, maka ulun kada boleh mengambil, dan akhirnya masih mempunyai hak untuk memegang itu barang gadaian tersebut. Habis sudah membicarakan masalah gadaian, lalu Jasidin faslun ay hadza faslun, bermula ini yaitu satu fasal. Wal hajaru ala sittatin, wal hajaru bermula pencegahan, ala sittatin atas 6 golongan. Nah, ini masalah pencegahan, artinya ada 6 golongan orang yang mana hartanya ini boleh ditegah
artinya hartanya ini boleh ditangati. Napa ditangatinya? Nah, kena ada daripada beberapa golongan tersebut ini. Jadi ini masalah ialah hajar. Arti hajar ini pencegahan. Maksud pencegahan ini apa dalam ilmu fikih? Al-man'u min tasarrufin khassin bisababin khassin. Al-man'u pencegahan min dari tasarrufin menggunakan khassin harta bisababin khassin dengan sebab yang tertentu. Jadi kebanyakan maksud daripada hajar ini itu pencegahan harta seseorang yang salah satu dari 6 golongan ini. Boleh dicegah hartanya, artinya hartanya tuh boleh disimpan. Nah, jangan sampai digunakannya oleh 6 golongan ini. Nah, apa kaitannya kena kepada judul kita masalah jual beli? Nah, kaitannya karena itu ada salah satu daripada yang hartanya itu boleh ditegah, yaitu orang yang memiliki hutang. Jadi orang ini ya anggaplah misalnya berdagang. Jadi nangan berdagang ini kan berhutang itu kan wajar sudah. Nangaran orang berdagang nih bisi hutang itu sudah memang sudah wajar-wajar aja. Lalu orang nang berdagang ini terjadi bangkrut. Yalah bangkrut. Nah, lalu menyisakan hutangnya. Nah, lalu orang nang mahutangi lawan orang nang bangkrut ini, nah itu kena nantinya boleh yalah orang nang mahutangi tadi mencegah hartanya. Dalam masalah apa? Nah, itu ada kena pembahasannya. Jadi itu maksud hajar, pencegahan menggunakan hartanya dengan sebab yang tertentu. Nah, itu arti hajar. Lalu jasin wal hajaru ala sittatin. Bermula pencegahan harta ala sittatin, ujasyarah yudrabu digunakan ala atas sittatin 6 golongan. Jadi pencegahan harta itu boleh dilakukan atas salah satu daripada 6 golongan yang akan kita baca tersebut. Apa yang 6 golongan? As-sobiyu, kakanakan. Yalah, sobi ini kakanakan yang kecil, nang belum balik. Yalah. Kenapa misalnya ini anak ya bisa salah satu orang tuanya meninggal, inya nih jadi anak yatim, sedangkan inya anak laki-laki tunggal pula. Jadi harta orang tuanya yang meninggal tadi ya kebanyakan daripada harta yang ditinggalkan orang tua tadi inya ampunnya, inya nang mewaris. Karena nang ialah apabila abahnya zaujun itu hanya berapa sebagian daripada harta bini tadi.
Jadi kebanyakan harta itu gugur pewarisnya kepada anak nang laki-laki tunggal tadi. Nah sedangkan kekanakan ini inya belum balik. Nah maka harta kekanakan tadi itu boleh ditahan, dicegah. Ya misalnya ada hakim kah, ada qadhi kah. Nah itu boleh mengambil harta kekanakan tadi. Ditegah artinya kada digunakan sampai inya balik hanya dijulung. Kan gitu kalau dalam Islam lah. Apabila misalnya nang abah mati, iyalah bisi anak yatim, nah belum balik lagi, maka nang anak ini dapat bagian harta abahnya tadi sekian jutanya, mungkin ratusan juta, iyalah. Nah setelah inya memiliki duit 100 juta anggap misalnya, dijulunglah lawan inya nang kekanakan tadi, ada. Nang mamanya pang bolehlah mengambil hak anak tadi, kada boleh. Apabila memakan berarti tak makan harta anak yatim. Jadi duit nang kekanakan tadi itu wajib disimpan. Wajib disimpanakan sampai inya balik hanya dijulung duitnya tadi. Nah itu jalan hukum Islam. Jadi itu harus nangka itu. Ya tadi kan ada sebagian abahnya mati, meninggalkan anak yatim, mamanya kawin pulang. Yalah, duit warisan anak tadi mamanya nang memingkuti. Balik anaknya habis duitnya. Kad lagi kemana habarnya duit tadi. Nah itu berarti mamanya memakan harta anak yatim. Ya itu kada boleh. Boleh diambil daripada harta inya tadi untuk makan inya, itu boleh. Untuk ongkos inya boleh. Yalah, apabila nang mama tadi kada lagi bisi duit gesan mau ongkosi inya, maka boleh diambil daripada duit inya tadi. Tapi selama mamanya masih sanggup dia memberi makan, maka duit itu kada boleh digatuk-gatuk, kada boleh. Ya, itu dalam Islam. Ya tadi. Jadi harus tahu nih ini. Atau misalnya nang bini, nang mamanya nang mati, mamanya ini banyak benar di simpanan. Bahkan sudah aku baliakan jahat aku lawan anakku nang ini. Nah sugihnya belum balik lagi. Apa nang abah nih wajib menyimpanakan. Kada boleh digarak-garak, dijapai kada boleh. Artinya apa? Kalau hendak diputar, aku putarakan dulu aja. Kada boleh. Yalah kada boleh. Pokoknya duitnya tuh jangan digarap. Tuh, yalah Islam. Nah jadi harta kekanakan yang belum balik itu boleh dalam hukum Islam ditahan. Siapa nang menahannya? Ya misalnya inya si qadhi, tuan hakim tahu bahwasannya orang tuanya itu menggunakan salah, maka boleh sebagai hakim atau qadhi mengambil dengan paksa duit kekanakan tersebut. Ambil, disimpankan oleh qadhi, diambil lawan orang tuanya, yalah disimpankan oleh si tuan qadhi atau hakim. Yalah, nah itu boleh. Yalah, tapi wadah kita mungkin kadang-kadang kayak ini. Yalah.
bah mangkal duhi urusan rumah tangga orang bener ini ya nah padahal kitanya nang kada tahu ya lah. Nah artinya ringkas katanya aja, apabila kita memiliki anak yatim, sedangkan anak yatim ini memiliki harta warisan dari orang tuanya yang meninggal tadi, maka kita sebagai orang tua yang masih hidup wajib menjaga akan hartanya tersebut. Artinya simpanakan, yalah simpanakan, jangan digatok-gatok. Nah ini hati-hatinya, yalah, punya digatok, diputar, dibisnisakan, nah atau tadi umurnya balik, duitnya habis, siapa nang makannya, kuitannya, nang hidup. Nah itu memakan harta anak yatim, yalah, itu hati-hati, yalah. Nah jadi yang pertama, golongan yang pertama as-sobiyu, kakanakan, yalah. Sama ada kakanakan itu laki-laki kah, perempuan kah, sampai yang pentingnya belum balik, itu boleh duit atau harta kakanakan yang belum balik tersebut boleh ditahan. Siapa nang menahannya terserah, kodi hakim terserah, yalah. Nah itu yang pertama. Yang kedua, wal majnunu, orang yang gila. Nah orang nang gila, gilaan, yalah, penyakit gila. Tapi si dini sugih, yalah, si dini sugih. Jadi bisi anak kadada, bisi bini kadada misalnya, atau binian bisi laki kadada, yalah sugih si dini, yalah din sanak kadada, kuitan kadada, kegilaan si dini ini. Nah maka duit sidin tadi, harta sidin tadi boleh bagi si kodi atau hakim menahan. Artinya jangan digalak-galak, yalah harta orang yang gila tadi. Sampai apabila si kodi ini mengutiakan harta nang kegilaan tadi, sampai orang nang gila ini sembuh baik daripada penyakit gilanya. Yang golongan yang ketiga, wasafihul mubaddiru limali. Wasafihu yang ketiga, golongan yang boleh ditahan hartanya. As-safihu, ujar kita bungul-bungul pintar. Nah, as-safih, bungul-bungul pintar. Al-mubaddiru, yang inyani membuang-buang, limalihi, bagi hartanya. Apa contohnya? Nah, ujar syarah di sini, ka'an yarmiyahu fi bahrin, dibuang-buangnya ke laut. Duitnya tahu duit dengan bunga-bunga pintar, kalau tahu di nang duit 100.000 tuh kalau tahu dihampurkannya ke laut, ke sungai. Yalah duitnya nih, yalah ini bunga-bunga pintar, pulangnya kalau tahu aja kayak kakanakan tahnya kalau tahu, yalah duit itu berapa dihampurkannya tahusannya. Nah ini orang as-safi, orang ini sudah Tuhan, sudah balik, tapi biar Allah bilang kalau tahu tuh bang, yalah pokoknya hendak ini duit nukalah, duitnya ada pokoknya. Ini as-safi, bungol-bungol pintar. Nang mana orang ini
ditakdirkan Allah Ta'ala sugih. Yalah, napa sugih? Ya misalnya abahnya kan nang sugih, mati abahnya. Yalah, sidin harus pewaris tunggal sugih sidin. Yalah. Nah karena sidin ini orang ini bungul-bungul pintar, nang mana inya membuang-buang kepada hartanya tersebut, maka boleh bagi qadi atau hakim menahan, menjaga akan, mencegah itu harta tersebut. Artinya boleh si qadi mengambil, tapi mengambilnya ini untuk disimpanakan. Ada ambil gesan sini ada, diambil gesan disimpanakan. Kemudian golongan yang keempat, wal muflisul ladzi irtakabat huduyunu. Golongan yang keempat yang boleh hartanya itu dicegah, wal muflisu, orang yang bangkrut, alladzi yang irtakabathu, menimpa akannya al-muflis, orang yang bangkrut tadi, ad-duyunu, banyak hutang. Artinya orang ini bangkrut, setelah bangkrut pulang hutangnya banyak pulang. Yalah. Nah maka boleh bagi qadi, bagi hakim, yalah, menahan, mencegah hartanya orang yang bangkrut tadi apabila seandainya misalnya ini orang hendak basadakah, orang nih bisi hutang, bangkrut bisi hutang, tapi membayar hutang kada mau, tapi hendak basadakah mau benar. Yalah, artinya lalu nang menghutang ini melapor ke qadi, ke hakim, wahai qadi, wahai hakim, itu nasihat inya tak utang lawan ulun banyak benar. Yalah, tu inya bunyi habar hendak basadakah. Yalah, tolong cegahkan, tangati, jangan basadakah tapi bayari hutang. Yalah. Nah artinya apa? Di sini kita harus utamakan nang mana nang wajib. Yalah, artinya apa? Apabila kita punya utang, bayari hutang dulu. Hanya basadakah, jangan nih basadakah mampu ya. Basadakah 1 juta, 2 juta, hutang maka ada dicicil. Yalah, itu salah. Jadi utamakan, dahulukan nang wajib, hanyar nang sunnat. Kan kita kalau kita dalam gawian itu, apapun gawian itu utamakan nang wajib, hanya nang sunnah. Yalah, napa aja. Makanya kita apapun yang hendak kita kerjakan, kita ketahui dulu hukumnya. Hukumnya apa? Ini hukumnya sunnah, ini hukumnya wajib, maka dahulukan yang wajib. Yalah, hanya nang sunnah. Jadi dahulukan nang wajib dulu, hanya menggawi nang sunnat. Jangan nang sunnat digawi benar, nang wajibnya kada. Napa misalnya, yalah, maulid rajin benar, sembahyang ada. Ya, itu tak paling ngalanya. Atau hadir ke majelis rajin benar, sembahyang gak ada. Itu salah. Walaupun menuntut ilmu itu hukumnya wajib, tapi sembahyang itu wajib aini, wajib perorangan. Kalau menuntut ilmu ini ada hukumnya nang wajib ain, ada nang hukumnya wajibnya kifayah. Ya, nah, jadi dahulukan nang wajib ain dulu.
Jadi apapun kita begawi, yalah itu harus tahu dulu hukumnya, jangan sama kekanakan. Yalah, kekanakan asal gawi aja. Yalah, ya kan bisa kayak kekanakan sekolah ada. Yalah, ziarah makam keliling. Yalah, itu salah. Kenapa? Meninggalkan nang wajib, mengerjakan nang sunat. Yalah, nah itu. Jadi katakan kita apapun dalam begawi itu harus ketahui dulu hukumnya. Ya. Setelah tahu hukumnya, nah hanya dahulukan nang wajib, hanya nang sunat. Apabila sama-sama wajib, yalah wajib ain. Nah itu dikatakan nang mana nang diperlukan. Disitu pulang atau sama-sama sunat. Nah dahulukan nang mana nang kita diperlukan. Itu. Nah jadi wal muflisul ladil kakabat huduyun. Yalah orang nang bangkrut, nang inya menimpa akan inya orang nang bangkrut tadi ad-duyunu banyak hutang. Ya, jadi karena inya bangkrut, hutang banyak, tapi inya hendak bersedekah, maka boleh bagi qadhi atau hakim melarang, mencegah inya kada boleh ikam bersedekah, ikam kumpulakan dia duit gesan membayar hutang ikam, gesan mencicil hutang ikam. Ya, nah itu golongan yang keempat. Golongan yang kelima wal maridu fima zada ala sulusi. Wal maridu golongan yang kelima nang boleh hartanya dilarang ditegah oleh qadhi atau hakim. Wal maridu orang yang sakit. Nang mana orang nang sakit ini sudah uja kita tuh sakaratul maut. Nah, garingnya nih garing yang membawa kepada kematian. Lalu orang nang garing nang hendak meninggal nang ini bawa wasiat. Fima zada ala solusi. Fima pada wasiat. Fima pada wasiat nang zada melebihi ala dari as-sulusi sepertiga harta. Kan gitu Allah dalam